Оросой Холбоото Уласай хүдөө ажахын сайд Оксана Лут болон Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Цыденов Хурамхаан нютагта эмнэлгын газарай барилгын ажал шалгаба. Энэ түсэл «Хүдөө нютагуудай хүгжөөлгэ» гэһэн федеральна программаар баригдажа, Буряад Уласта болон Алас Дүрнэн федеральна тойрогто эгээл ехэ гэжэ тоотой юм. Барилга 2026 оной февраль һарада дүүрэхэ түсэбтэй. Барилгын ажал мүнөө 70 хубида дүүрээд байна. Доторой шэмэглэл хэгдэнэ, мүн газаахи байдал болбосон түхэлдэнь оруулагдана. Шэнэ эмнэлгын газар мүнөө үеын олон таһагтай комплекс болохо. Энэнь ондо ондоо үндэртэй дүрбэн байшанһаа бүридэхэ. Жэшээлхэдэ, томошуулай болон хүүгэдэй амбулаторинууд байха, элдэб лабораторинууд хүдэлхэ, үдэрэй эмнэлгын газар, хирургиин ба шүдэнэй таһагууд, физио, рентген, эхэнэрнүүдэй эмнэлгын таһагууд, мүн өөрын эмэй сан хүдэлхэ. Владимир Севрюк, Буряад ТВ. Баргажанай аймагай Баянгол нютагта «Герои куйтунов» гэһэн һурагшадай эрдэмэй практическа конференци үнгэргэгдэбэ. Баргажанай, Хурамхаанай аймагуудай болон Улаан-Үдэ хотын һургуулинуудһаа 60-аад һурагшад эндэ хабаадаба. Һурагшад Баргажанай голой таряашад, Социалис Ажалай Геройнууд, механизаторнууд, агрономическа албан ба орооһо таряа үйлэдбэрилгэдэ ойлгууламжын хүдэлмэриин үүргэ тухай хөөрэбэ. Үхибүүд тосхонойнгоо түүхэ шудалжа, нютагайхидһаа ехэ мэдээсэл суглуулаа. Доклад бэшэхэдэ, ну, туһалаабди, конечно, хэндэ, хозяйкадань, Мумбарагшин, Равиль Мумбарагшинтай, хозяйкадань гэртэнь ошообди, һамгандань хөөрэлдөөбди, ехэ һонирхи юм шэнги хөөрөө. Тиигээд лэ Борис Евгеньевичэй гэртэ сай уужа хөөрэлдөөбди. Тус хуралдаан үнгэргэхэ тухай үүсхэл гаргаһан, эмхидхэһэн хүн гэбэл түүхэ ба хизаар ороноо шэнжэлэгшэ Батажаргал Дармаев болоно. Тэрэ хэлэ бэшэһэн хадаа хүдэлмэринүүдынь юун гээд ном болгоод гаргахаб. Батажаргал Дармаевай эсэгэ Бубнай Хуриганович Ленинэй ба Ажалай Улаан Тугай орденуудтай, Оросой Холбоото Уласай габьяата механизатор, Буряад Уласай хүндэтэ эрхэтэн байһан. Һаяхан үри һадаһадынь Баянгол тосхонойнгоо алдар солын аллейдэ эсэгынгээ хүндэлэлдэ барельеф тодхогдоһон байна. Энэ хүмнай ехэ эндэ ажал хэһэн байна. Өөрынгөө нютагаа түлөө оролдожо, урид совет гүүрэндэ байхада талха таряа һуулгажа, газар хахалжа, комбайнёроор хүдэлдэг байгаа. Дүхэриг шэрээгэй үедэ Баргажанай аймагай хүдөө ажахы хүгжөөлгэдэ хабаатай шухала асуудалнууд хэлсэгдээ. Нютагай ажаһуугшад мүнөөдэр һанааень зобоодог олон асуудалнуудые табиба. Туяна Шултунова, Буряад ТВ, Баргажанай аймаг. Ажал хэжэ нютагтаа хүндэтэй, арад зондоо туһатай, хэсүү сагта хэзээдэ эсэгэ ороноо хамгаалха бэлэн байха гээшэ эрхэтэн бүхэнэй нангин уялга болоно ха юм. Гэбэшье Буряадай аймагуудай ажаһуугшадай элинсэгүүд хэды ехэ оролдолго гаргажа, мүнөө байһан байдалда нүлөө оруулааб. Агуу ехэ эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда 49 хүн мордоһон байна. Тэрэ нэрэнүүдые эндэ хонхинон нютагтаа мүнхэ хэлэһэн байна. Энэмнай хуу арад зоной мүнгэ алтаа суглуулжа, захаан захагүй хуу нэгэдэжэ мүнгэ алтаа оруулһан байна. Хурамхаанай аймагай Хонхино һууринда баатаршалга. Тоонто нютагайнгаа, аймагай, уласай, гүрэн түрынгөө хүгжэлтэдэ ажалаараа горитойхон хубитаяа оруулһан нютагай ажаһуугшадай дурасхаалда алдар солын аллей нээлгын ёһолол үнгэрбэ. Ажалай ветерануудай болон эсэгэ ороноо хамгаалһан баатарнуудай нэрэнүүдые мүнхэлжэ, заншалта ёһоор ажаһуугаа арадайнгаа амгалан байдалай түлөө ламанар уншалга үнгэргэһэн байна. Иимэ ажалнай хэрэгтэй байна. Юундэб гэхэдэ, энэ мүнөө үеын залуушуул ба ерээдүйн залуушуул нютагтамнай иимэ хүн зон байһан байна гэжэ һанажа ябаха ёһотой байна. Бархан нютагнай, Хонхино нютагнай энэ тосхомнай ехэ, энэ ажалаа хэхэдэ ехэ бэрхэ, гоёор арад зоноо суглуулжа, нютагаархидаа, ураг тарагуудынь суглуулжа, иимэ аллея эндэ Хонхиндо хэгдээн, Барханда хэгдээн, аллея Трудовой славы Бархандамнай бии, Воинской славы бии. Тиигээд ондоо тосхондо, Хурамхаан аймагай тосхонуудаарнь. Тиихэдэ иимэ аллей аймаг соо гансал энэ нютагта бэшэ, мүн лэ нүгөө һууринуудта баһал бии. Хурамхаанай аймагаархид ажалша ветерануудайнгаа, баатар хүбүүдэйнгээ нэрэ мүнхэрүүлхэ хэрэгтэ эб нэгэдэжэ хабаададаг зохид заншалтай. Гэрэлма Жигдэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа.